Mentre mamma ti sta mangiando, tu fai 'o video, fai 'o video. Primma ca tu nascivi già te canuscevo. Ammore. Te ne tu a costruire I mise 'o video. No. Prima bottiglia d'acqua, eh. I mise 'o video. Ma prima poco d'acqua, no, figlio. Acqua, l'acqua è fresca. O tieni una tavola tu? Ah, voglio ti stai piano le mani, ma tu la vuoi. Qua sei venuto pure qua in tinta così, no? Vai, va. A bottiglia, due bottiglie d'acqua. Allora sta pigliando a mamma. Lo vedi, adesso mi sta comandando, visto no? Per piacere, o per dispiacere. Dimmi che tu nascivi, già ti conoscevo. Amore, na na, na na, ma vengo. Mi mi sto pisciando sotto, ma ma non mi Oh, stai cadendo loca. Senti, sentite, mi sto giocando la torretta. Andiamo con lo stesso qua. Dai a bere, mamma, è figlio. Tu è papà, mamma. Come si Non si passa niente. Come a pensare noi, a pensare Mamma, esagerato. E E cosa fa? Ma che volessi bere, lo pure. Oh. Che fa la bottiglia? Ma che sa, sta bottiglia? Sa porta presso. Sta porta presso a... Eh. Ah, come si fa? Mi spostano una giusta mo. Uè, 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 niente si può, mi spostano una... Nani, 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 E tutti vanno da, ma non si sa può portare. E ci stanno i soldi per accattare, perché ci va... Ci gli lascia a Napoli. Ah, ci bacio Niente mamma, no. va. Dammi un bacio, Maria. Dimmi che tu nasci. E dove vai? E già ti conosci. Amore. Hai visto no? Mo, mo metto un po' internet. Metto.